Hosaí me sig fólam Gaeilge ar an bhean scoil bearla mar ábhar, just mar an Frankis nó star nó bí ábhar agus díreach is Germ seo gcónaí le fómaíonn tú Gaeilge ar scoil ach tuit sin dúin rála hí sa Gaeltacht agus sin mar bhí dúsa nó bhí meid freastal ar na chuirsaí Gaeltachta lethaniúr hí sa tír Chonaill agus stáilm gur sin sort an rud a sprág an tim is mó a bhí agam in sa Gaeilge ar bhealach agus is ag an foiinte sin gur theag mé bhí me buint ar sin sult as ahanal rud néalaigh, mBéal ar fad trí Gaeilge mo cháirde Chaoil ahanal rud agus bhí me gobar go part-timesirthe sa Chultarlan mar raslaí agus mé gáil den TMO sin cos le teastas sóisiach agam se agus bhí me gobar le radio fáilte, bhí me créalú láfasan agus just do rare chéile heag me gro me géirí mBéal a chaithú trí Gaeilge. Ní rosom go dé an post bhí me géirí ach bhí an gro me géirí bheith plé leis an Gaeilge, so chean me Caoimhe anu in Naíscoil rahan agus an sin mé iarchéim agus an sin hanig me amach sort rá, right? Cé anamanis, níl me géirí bheith múinseoir, so cé tam go léana. So chaith me seall I gobar sna main chumarsaide, de cholachtaí Chontae Fhichead, just ag Janú. Léir háir. Yeah, hosaí me amach Janú taideach an sin hosaí me go dúir chéile go brúsas mar léirithóir agus an sin chean me bhfuil beidir gur bhar post mar sceart eil. So bhí sin suirta me phleagan nó post mar sceart seas níl suir le bhí post agam, but just bhí me géirí bhfuil tá star leis an chláán le teile sogam sa bhí anhainte acu le Forbartha phobail in éarbhil Feirste, so bhí buinte acu le Mullin Vichan Mia Caoimhe Mill leis na rangan a phobail bhí an sin le Des Wilson, Father Des Rincheshin Yart or some, an phobail sort a commasú ar bhealach. So bhí sin sort a cool McClagging go mé géirí rud an ortreis. Agus is mar sin has mé gobar le barchéachtar in an long, so bhí post an mar Oifigeach Gaeilge muoinithe ag an scéim SPG, the Hitch Farce na Gaeilge. Ní raibh tú chóir down. No, ní raibh bhí me taistil ahan lá, yeah. Ach bhfuil is agad seo, hatin sé leom mar, bhí me se go in éan an trachta, bhín tracht le go seach go Feirste, agus bhí me se go amach faoin tú agus spáisteach, bhí se galanta. So bhí me sin beidir 5 bliana go léin, mar sin, so sin gur hosaí me sin, me géirí na dataí a brimach ní ceann, gur hosaí me in 2000 agus 8 beidir, ruligin den kindle sin. Bei éman abal to tú kind of ceart maidir leis na dataí mar me chlágan just ar hiúil a dataí, but nuair hosaí me se an bhí an Naíscoil an hána féin. So sílim gur curú bhí sort grúpa sugartha an ó 2006 marm agus an sílim goró an Naíscoil chláirithe an 2000 agus a 8 go leis an fón agus Just sin an far híon éman ag scartíar. Iomaidir bhalaí, but so sílim goró me sé díreach goró an Naíscoil beidir ar nád blian gablian rud ag an ag an am nuair a tháinig misisteach agus nuair fuair me an job bhí muid a lár anid phobail a thógáil fásta, so bhí sort si rubba gur bhar bhí saomh tógáil a go bhanasach mar a fé agam. So bhí rodí bhí siad san rálaach tá muid géirí daine le bhainisiú anú ar an tionscnamh tógáil seo ach an cloc is mór ar badú na tá muid géirí Gaelscoil agus mar go ró na pleistí sin ag teach fréid an Naíscoil bhí siad san rá mar chailemuid na pleistí seo ní hálaithe sé tá muid géirí é anna. So go bhanasach an dóibh bhfuil an choras an seo ag brathir an cantar, so tá cibh son go gaithí tú lín áirthe pleistí a eil mata géirí scoil bhana. So agus mata géirí aitheanta sa eil muoinú start sinna le. So an am nuair thosaí me se sílim go raibh deithir acu agus bhí chuigur déag daí agus thosaí muid go bánasach factas sort pobliachta I géirí daltaí a bhaileisteach, so bhí neart a gceist ó bhíh billigí a chuir le chéile
Maidir le bantaí an dahingeis, golamach ó hacateach buú le tuismóí Lord Lofa, glóirtear déhí gceis leis an Gaelscolaíocht, leis an tomaidehis, mar mórach go níorthaigh siad tomaidehis ar charbí, just tíl siad gurúnapáisi seo go bheith ag fólam Gaeilge, seachas bheith ag fólam trí Gaeilge. Just ní ró teagháil acu mar nach ró le héid de hallathair an in sa counter sin, ní ró Céir an Gaelscoil a gcuirde. An ceanna bagara, bhí ceann in Nniuirchansrá, agus bhí ceann in Caoimhe. Ach in sa counter sin, tá tí sort skitse, mar go bhfuil na sléimhte mór an a luigh sa lúban tú hart an corneal agus tú idir slíú agus mór. Ar bhealach is sort réocht an héanatá. Hamán mé cúpla seach ná seo an cín and 1 point. Yeah, so an aici bhfuil Virginia Counter, tá Counter aici Caoil, Cill, Harter, Ballymartin, Annalong agus Sus, just ar imil Caoimhe nó Newcastle. So Cantar réasanta mór a te gceist. Tá sé skitse amach, tú muoi faoin tú tá cuaig clubhach CLG in san áit de cheantar tá réasanta bug, so bhí sin in Luann fásta mar bhí tú play le leis nig sort páiristithe soin le sin is dóilm. Ach, bhfuil me sean soltas. So sin mar a hoisi mé gobar leis sin Gaelscoil. Agus, well, bhí buint at le agraíochtaí Gaeilge. Mar sin mar is go Forbartha a bhí anna don buint at le agraíochtaí ar bheineann liú tú an CLG an sin ar páirt at sin nó ra tú. Agus mé ribh sin nó? Se liú tá fás an níos nó fiú ag an an ra chunra nó ra lehéadí nó ra aonrút sa count ar fiú nó an ra tusa dúisteach i count ar nach ra mór an agraíochtaí Gaeilge an na chorbe. An actual an Scoil? Ó ní ró agraíocht Gaeilge ar bíon. Na fríd an. Fach an Virginia barchéachtar sin an téanrad, agus really ní ró a dhéanú acu ach rangin na Gaeilge go chuir fáil ar one sort neamh ar multa. Ní ró teagháil acu ar Forbartha phobail, ní ró an urchin teagháil acu ar flannelteanga nó bhaon rud den cinneal sin. Stoilm nar alla siad amar go fiú, but agus na scolanna is aici ínta tradiisiúnta atá gceist, tá na scolanna Cathalicathe iad agus tá siad sort ceagailte mar bhí mé rá le club CLG. So bin ceann na constaí a bhó actually agus hí me se CLG re Gaeilge mar imil Feirste tá. Cinúir Gaeilge, buinte leis an Commonwealth le scéal ar level logan de go bé. So bhí me se sort den máil bhil this is a siúin, joimid neart daoine seo. Bhí dul méar mar bhí siad san rá, no, ba bhhailm go nimar sé péal féinne bailí watching, so ní héag leis an gáil hiag scoil Cill. Mar an sin bé sé gimmart péal den récht, so me se rá, no, just ní heagam sin, so bhí páiriste son gus mar ceann na constaí eile bhí an sa counter na an Oiglis Cathalicach, mar bhí trí scoiln ag an am a bhí an mBéal dridún. Reid siad sa dearú agus tháinig siad le chéile agus thóg siad scoil mór bhain leis an trí scoil an tú. But ar nóia... Caim Pléann an chuoin at... Well, hála sin im a dhéasa gur tháinig na trí scoil. Bhí sé dul sa treo sin. Ba bhí sé dul sa treo sin a bhád siar. Agus heig siad sin. So bhí an sagart páiriste rubbag burtha mar gró an líon bag dá roins na scoil na Cathalicathe ag íslu. Agus bhí sé brana aríine mar sort náid. Gró siad ar sin na omíocht. Siad na gidú ar bhaistí agus tá sin mar ní dar láfa nach bhuiad mint páistí ó na scoil na réalaithe actual chud smód a protestúdianta. So híl siad san gur omíocht géireann agus bhí siad sort binneach faúile le cog siad amach ón altóir a rá go gaithe daoine a bheith dílis don na scolanna aitir tógaíad, aitir ó agad muir agus sinseir agus go bunas a chairíthe het lína bhaistí bhí agin a bhí chláirthe síosca séir
Sé ó bhí like bhí beidir 3 go bhína gná. Yeah, Hartford Cable an géad mBéal ar an just Georgeach nóhain hála sin. Yeah, so pleitiocht fásta bhí sin in a consteach mar bhí rinch daoine in sa cheantar a bhí ag deanú amach Gaelscoil buinte le Sinn Féin. So ar nóia na daoine sin thug sé takeíocht ar SDLP, so bhí siad san rá Count our lot ar SDLP. Tá darad but it's just Chaoil ar leis atá jingle siad a SDLP nó jingle siad a Sinn Féin agus bhí cibhlinn sin fásta mar bhí siad san rá is that the wee sinner school you're talking about? Agus bhí mis rá but ní báil de hin féin mé agus ní heicim sin, ní heicim an jarcu but sin an jarcu bhí acu. So ní ró dynamicí in sa cheantar sin costal le Feirste ar Gáirbí. Bhí sé omlan Jeffrey, omlan éagsúil na íon Gaelscoil eile ró buinte agam lá nó íon ólas a bhí agam mar íon, bhí sé inta spéisiúil agus rud eile de ceannas gur ró gur hiigmuid gur ceantar máscaí a bhí ann agus ribh sin go bonachas ceantartha náisiúnatha den cin smó a bhí gceiste na scoil na Feirste. So ní ró an poblíochta le go bhí a dhéanú don na scoil sin, ní ró sin fórsint an scoil seo, mar bhí muid géirí Protestúnaí eile ar bord. Hiigmuid go méhar an Protestúnaí eile ar bord, mar ní bheith Scoil an gáiad. No, ní bheith na figurí an. So Hosimid an sin, seachas a bheith caintear an Gaeilge agus Gaelscoil, cégur Gaelscolaí, bhí muid a glóirt chudhór fa bilingualism, and bilingual education and, an bhéimach ar an dáthangahas. So chuirt clásbog margaíochta bhí gceist. Bhí orthu for cinná taptarachta meon le don phobail. Mar ma bhí baríocht chuirt ceangailt leis an dhéalaigh agus leis an náisiúnachas agus sin le chuir sin sort ulc ar rinch daoine agus just ní arcaid ar go fiú mar ré. So bhí sinnta simúil agus an sin, an ceantar sin go héirithe fásta, tá sé tharbhéh tradiisianta, tuise das mé sin i chlán aitriú na mrála go gobar, ó mo wathair mhór, bhí sé gobar, bhí mo wathair gobar, bhí sort taim. You're all right. I'm one here. You neighbours. Well, fighting words have been here, but I'm new to fighting words. Okay. Sorry to interrupt you. You're all right. Just very quickly, we're looking to change broadband, and that's very slow. We're not on Virgin Media. Are you on Virgin at all? I haven't got a clue. You can ask Gillian in the library. She might. Yes, go on ahead. She might know more. No, you're okay. But I do know a couple of weeks ago they were in doing something about the broadband. They were putting on a new. See this big circular thing in the wall? Right. That's actually like a hub. Oh, right. So see if you talk to facilities, they'll be able to tell you what we did in here. Okay. Because. Is that David? What's that David? Is that his name? He's called I haven't met him, but like wee bearded. Okay. Well, he was in when we were putting that on. He was explaining the whole. The walls were too thick and they weren't getting the proper. Ours is dropping all the time, and then that's the same issue. We're going to have workshops and stuff down there. Get back into that. That's the same issue that Linda was having as well. So we're just. But I think that's why that's there, because it kept dropping out, and there was an issue with the walls. It's too well insulated or something. There was a. Ask Gillian and she might know what provider they're on. Yeah, sorry. Hello. Gillian, hi, I'm Donna. I'm just Scaach lás féin I got hard again. Bhí was actually chun ceist cóir dó síos bá bú gaile ach bhí rinne mé albalúh le duine sin ri an teorí agus bhí cinná streamer dul sa chúlra nó lumar a féin nó agus bhí sé sa rud an town mar fád mar éis mé séir an féad leat I got hard the anniversary sin so go ní mé có ceistróta an bhaineann sin a bhaint an sé éasca dhéanamh like tá rinch cólaachtaí I sé céadéta tú gúsáid fan neagarthachta? Faic go fáil ní sin nach gur tafan am. Cid duna
you know, the editing suites tá filters acu. Agus Films is a féidir, chúlra yeah, na bhaint, níl sa faoi strummer bé sin. A That's clíní right. tú an buzz sin, Yeah. clíní tú sin. Oh, no, yeah. Yeah, Ní but fan ní ait a bhaint a chúlra. no, beidir go déag le ísle, má chun tú ag brathar an frequency a bhaineann leis Oh, yeah. an buzz. Buim sin aige professional ó still ceapan sé Do you know an rud a dheanhain? above my pay grade my there. I know, sin é, tá mé sin é an tuafas a órm fa chusaí fuma ó hasí mé go sa radio mar tá Go lá. just agus cé me se ahanal rud anna, you know, cé tú an agurhacht anna dtíon ahanal rud. So bíon so like, oh god. Ceannaí me se Zoom, a macatí na Zoom recorders sin. Yeah, I know. Tá H4n sí go an taine matar an ceanna tugan, but an fág bhar Caoimhe Ní Yeah, sound so fan Seans go mé fum níos farna. And then daithn mé fosta bhí mé buil an tablas so Janna mé gan sinna anna. But could be Cá ra mar má se bhí tú coin faoi dynamic I aici yes. All right, gur mai go tin. So dynamic I aici bhí culture. Reiligiúnda, no? Yeah, so hiigmuid go méid sé éagsúil ó Cheantair agus go méid an dún beidir an bun seachtarachta a athraí písabug. So it's margaíocht níos móna íon rud eile, you know, cos bhí sim an phobail an, bhí na pláisií an, bhí na tuismóirí a dhéirí, ó sin an rud bhí me gal rá, Ceantar Aontar tradition de ton. Bhí kidwaid in a fir ag obair thsala, bhí siad ag obair sasan ar fá beidir cocaise agus an sin héad siad na bhála. Spalbíní go bhfuil so. Go bhna sa fé, bhí sé ide ait, but kidwaid acu, you know, sort you know, bhí cured acu agus bhí siad ag obair na saomh tógala nó Johnny Mulligan. Ach bhí sé sort ceoltach mar an sin rahín na seach, lorhín leis an wathair. So I deach sogam sa siad na mrá tá ganas. Agus sin mar bhí rio, like, oh, cefni agam sa ma wathair war, you know, rubbish sin. It's like tá na mrá. Na mrá ganas agus sin é, right? Agus beidir go ligan na fur, you know, go bhfuil siad ganas, but really níl. So sin mar bhí gcónaí a clán sogam, yeah. So wahí me se gur sé inta aisteach nar bhí me sa Ceantar sin hocalam sa jedhín lord le banatí ar fá coupla yes agus eil ar board agus bhí si really go mór a bhac le okay teigem na bantaisi ri teigem inis go jeta gas go dé agus an chapter to baleidir bhí agin go Virginia ra there's ABC to A level, right? So ma churmuid an Gaelscoil Seolta tá Naíscoil a bhfuil srú Gaeilge an si a caiisianalinn tá sin fí bhmuid is fí chuig bhmuid ar an was heig linne idihis Gaelach a chur fáil de Feirste ó ABK ard level, you know, and chumlin ar a chur fáil. So sin sort rud a bhí mit jail agus bhí na mrá sort of wach leis go right, yeah, tá mé chocolate. Bhí sé a coint ar buntáistí fóstaíocht an sin beid ar dul os go na banraín a nó. Yeah, no, ag glórtir na skillna in aistrithe, you know, ag glórtir sort féin when na tag kidwai pláisi hagan straight and Gaeilges and sort nyai ormal tap ta idir tuismo idir muntri agus na pláisi, you know, go bhfuil Eitna tú leithreach, you know, go bhfuil ról níos lárnaí ag tuismóir ag kidwai denam in Gaelscoil an fásta mar bhfuil siad pobl fréimithe, pobl wanaithe agus tá ról, you know, níos táhachtach a kidwai ceann is sort mianta bhí agin fásta na eilonn se chur an phobail, so an déanann ra okay me tá Naíscoil an agus sin me tá Gaelscoil an is féidir linne tú a chur fríd an chailíocht le bhéad a chuntóir Naíscoile a nuair bhain agus atá Jimmy bug ar rang a hían he glatsan sin gol agus bheith obair san Naíscoil. So tá tú sort ag tógáil ar infrastructure an phobail ag an am céanna bhí an onad pobl an tonad pobl agin, so bhí meidir ra tá siomar bagan sin Spán scéamh a tosa, so tá sa géirí gró bhana tá siomar bag agin an seo an tíon rud na bhailann choiríocht Gaeilge a chuirsus, bhailann tú dhéirecht the hedge Gaeilge úsáid, you know. So bhí na sort straight, you know, na rudí sin le a gceis. Ach an sin beidir go deochad na tuismóir na furchéile na bhála agus deirtead. No, he's going to Ballymartin because he's playing football for Ballymartin. And it was just like, you know, leis sé sin mar an cás na nó. Yeah, like Carla, I would or le sé cás ag so just go Danic and Tahar a bhála agus dúirt sé, no. Bín dearn an scéil. Just sin So
bhí sin Jackar dúsa ghlacha leis mar ó mo chúlraíon bhí mis ra, but tas an bhar. You know, it's like tas an bhar. But so bhí cid mhór Chonathair agus dearthaí níos mó Chonathair ag na Feirste in sa ceantar sin margheall ar cursaí pelle. So bhí rud ionta simúlann sin maidir leis an Ceapá go mechan an CLG ag ceú leis an malacha go me sé nasci mai réirtí ó méid Feirste agus i ceantar go má léas a sé cin an gain. You know, current siad rang in a Gaeilge ar fáil agus tá siad inis chláirithe faoi sfonadra tásaigh Donatha agus tá siad a deanna annéireacht ó na Gaeilge de. Mar agriocht. An Bón Road an Bón. Yeah. An bon teagh bhí cruúir an tarna bin an pell an rud bahabhtí leis an féir. Bhí sé ionta samúil agus mar dearm bhí blach sé tamil dúsa suirt sin a hiagháil, but sin mar bhí. So, so bhí sé dúchlanach. An níor go bééis sin an dúchlan bháil an cinál gnééis sin de lesáú nó. Yeah, sílim just golan le burh an phobail ní ro mór an taithí acu ar an Gaeilge, ní ro teagháil acu ar de bhí gceist. Bhí cid mhór acu ionta burtha faoi tuirní bhí me seabal cid láfa leis an obairhála, go dé mar is féidir an pléile sin agus bhí me déine ráhfuil seo mariantar scolanna eile. Go banach ag géirí a léirú défa gur cid mhór waid daoine eile dhéanamh seo agus hána féin agus scrú sé gobar. Ghlach me sé scafte de hid misnach full Feirste minmos. Féin am méid sin. Agus an bin account sin ceap mai gur an túr a bhí an orcéin trá. Seans gonearna siad an sinna fásta. Seans gonearna siad an sinna. But bhí bosan ó misnach agus bhí beidir gur fóin sinna grití. Béidir, well mór was tú rá. Tá sé sé. Tá film. Déanann beidir sinna oscail. Seans go méid srí bhéals go mé ach go leis go bhíon neart agur thugla. So, agus tháinig siad le bailíí scapu agus craigeachtar na dorse agus sinna like. Bhí sé simil fásta mar bhí léirscáil an cheantar agin so heagméid ciréad na háitihí a ró fáireacht an Gaeilge Caoimhe mar sinna agus na háitihí eile a déadthid sort ciblann se bhéan agus cartlóir bhí copplar. Hui mis is a chance mar an dearca bhí agam sanna mar gurn tú ceist ní an tú freigra. So bhfuil me seir na dorse sin cé gur muir na háite rá no ná go sí san sráid sin ní bheith sim dá léir acu bhí me seir abat ní bheith agad go dtí go gur cheist agus bhí sinní ba os dúsa sin anna mar gannne ón tíh mai. Denní seachtracht ag teachta se agus ní sé mór an No. Agus ní ró star an ní ró saca céas mé ní ró íon rud mar sin. So bhí coppla a córa ionta samú agam le daine agus no chance. Sean bhean a bhfuil mé hartar an cléigean na slipper gur bhain bhí cracking sport bhí si go teo bhí si ní sciiste anise bhí si chatfríd an cosan agus double bhfuil ag an am céile but bhí crack an spray because an rud a bhí an agus an rud a dúir tú gcónaí níor hiig siad Gaelscoil níor hiig siad an teirmeacht sin so it was hi my name's Caoimhe from the wee Naíscoil down the road. You know, it was always the wee Naíscoil. And tá sé simúil mar tá sin early fós nar bhí an daine caintear once go phobail Feirste the Irish houses ar Gaeltacht uair seo, so it's just an teagháil a bhí ag an uair phobail Béarla ar chuirsaí le níor hiig siad go dé bhí gceist le Gaelscoil. Céir ceap cén chun ceap bhí in Gaeilge nóir a Gaelscoil. Just what? Shannon sort of fragger for too, just like what the what? It's just ní ró sin sort beidir nar holla sin focail riven níl sogum no beidir níl sogum just it was just blank just sorry what? Who are you? What are you from? Ní ró tuiscin seacu. So a gcónaí dúirtmuid do Naíscoil down the road, and
then fuirte amach leithreach cé acu a mé bailachiste thugad nó an mé a mé nó le cé tú gasta cé ar freigarion. But nuair smuintim siar chuid in na clásanna bhí agin le bhíos agin ó cé bhí sa garding ó híh ma bhí luas cain an ma bhí nó na cinealathe bregain daihann tú na tithí a rópáistí, you know, and then bhí coppla grúpa tuismór agus tachranan, so bhí muid go seachs na grúpi sin agus a glóir áfa agus an sin is fríd sort daine go daine, fríd na maithrethe like, agus lord áfa and it's ra, so hey, who's that wee child, right, and where do they go now, and right, okay, and has he any the other younger ones, or what's it? So Kidwar Grace and Kidwar sort Glack and she Kidwar Funyif Tin and Red, you know, Kidwar Funyif, Kidwar Ama Ní Doilam go bhfuirmuid mór an takeíochta Seachas ó na daoine a róma se abalta scart curthaí agus rá le leití fergal na conduct the Cill McGilvain no daoine mar sin, right lads, the kid you do Herman Shaw, ta men Shaw am hien, you know, the kid you do. Credu John of the stop. Oh yeah. Yeah. No, it was like Data dinella ostu lat the stop. Like Bert nu Oifigeach the in our area stop. Yeah. Maar ag an am céanna bhí me sig banistú tógáil fargnamh agus bhí me ag play le muoinú fars na Gaeilge, bhí me ag agrú feltí, bhí me ag agrú amachtaí, bhí me ag tuairisciúr aist in a muoinúthirí, bhí me golden like céim ra post ainta dúchlanna a bhí an ach sin ráite dóla me sin ar sin agus me golden fos sin go raibh me abal tú said amach, you know, mahan sin me jebrahíon, so ar bhealach bhí sé le leas gnearna mé sin, mar bhí sé cho ilgréithach mar fást ach sin ráite ach go bé go raibh muintir na háite jingwailte go raibh si de géirí an rud ní bheith scolan, mar ní bheith scolan marall ar na húdris, chuir mé mar sinne, like is bag cidú a formid ó na húdris agus Cain na húdris is like an roiin na dachis nu an well ní lorthe a rinne de hislin se has just right tena heverhidí sinné agus cai tú an scoil bhhaine ar dús agus cai tú a lína bheith agad ar dús agus an sin pléimiid leat in é sin, so an dóir hála sé na tá scéalíntach I géman faoin mar fuair sé an dar a flaiste agus le méid an scéal sin in dit mar tá sé just brilliant, but go banas a bhí 4 déag pláiste agin, bhí 5 déag díí, bhí muid mílúnasa tá me deanna agus bhí an scoil fáscailt man fór, so ní romíú stáit agin, bhí rint agad Chomsky agin, bhí rint agad chuirtaisteach ag an coiste iad híon in sunrod, like is Kevin Lumsa chuní cas meon tar. Oh yeah, like is Kevin Lumsa meon agus éman ar ní an targad agin leis na cúntarí Naíscoil an bhí seo go dé muid goíanna, you know, like bhí sé inta dúchlach, so nuair a fuair siad an muoinú don an Naíscoil, so tá rud an tugann siad preschool education program in isir, ribh sin PEGS an taine bhíar, ní ceapan am dé dó a hasan sin be PEAGS, agus go banasach céalaíonn sin don bhliain réamhscoile, so sin an bhliain soladach sin siad ar scoil, écan an stát as an fáiste sin agus fáin an tuismór é ar an aisce, ach caihí tú bheith chláirithe leis na serviceí Seolta agus leis an úidir sa deis leis an airgad sin ail. So sin go raibh an Naíscoil agus bé an ceart a géman ar seo, but sin go raibh an Naíscoil fáscailte ghabhlíonn go dúnach agus an sin ghabhlíonn leis an chláirithan sin. So fan tú ga bhíle pont ordagan in an fáiste. But tá cibhas an nó híomh múntrí agus páistí, so beidir go raibh an siomra mór go leor le bhí sé páiste lecu, ach ní raibh an targad agin le héachas an uran a bheith wabalta freastal ar na páistí sin, so it's sort chicken and egg, you know, cai tú na hebrethe a léirú leis na muoinú ail, ach an sin da mé an muoinú an thucail leat níos mó páistí a thuirteisteach agus bheith ó níos mó deise go hebrethe ail. So beidir go raibh 5 PEGS places agin agus nach raibh a 5 déag a gastru, da mé ó rá sesiún agat, da mé ó 2 páiste agat, agus bhí mar raibh leataí fe go ré ag an Gaelscolaíocht,
feo i bhrethe níos stanseil agat. So dar liom go bhfuil níos mó neisteoachta dhiaidh an level sin ag level na luamhlínta. Agus go bhfuil níos mó takeíochta dí ar na níomhaí agus ar na Naíscoil na fásta mar Kidwaid in a costí seo is costí Jonah iad. Tá si le play le social services, tá si le play le mar hampel faoi láthair, me si play le sinifig planala in Coirl Cahart full Feirste to much kind sure how many cubic meters of water is your Naíscoil likely to use on average per day. Where is so he's And I'm going, what? And type that Jammer Tashu to go play le sin Sherahis, you know, could modular Ruchtan and Ruchtan or not, you know, sitemaps a haring sugar like so le Shenayano ta argadi le sign all a sort of stuff, you know, the surveyors altry Dini will fest and rehaku Nurnach will and weenie Shannon ta took briar Yahill agus or Vini will begin all the saku up eat a golf fridge sort in star had a sigiri hachter. Tá sé inta dúchlanach níos scoilhánú, níos dúchlan ar éis Gaelscolaíochta ach dá meon níos mó in éistithe ag level na luamhlínta feann na hibhrethe an. Agus sin dhéanamh sé sin an próis níos éasca. Níos éasca leis an rinneidis, mar thug le rá tá féin báiste agin réile táiseach do rang héan. Agus an sin Actually, do frastalor. He's back over frastalor to start with. Well, he'll have sin. Tá Jackrock do hui an fásta mar ialar seachtas. So, ag brathair cén éire atá a bhfuil a dehasacu. An cuioine cén bhí an mhuiil ó ann Bhí fan seo sin nach sin tháinig aontachtá. Cé an bhí an far ard sin. Sin Hoops? Oh no. Oh, a slurgan. John O'Dowd. So bhí Katrina Ruan an ar dús sílam agus an sin bhí Naíscoil an. Sin Jimmy Siise agus bhí daine ag an eile rih. John O'Dowd bhí an ar Doscoil an eit. Ní ceann an cé bhí an ar anarthu. That's fine. Yeah, but bhí sin in a chidú nuair a fuairmid an puinte sin amach mar bhí an minist bhí an taire bhí siad an fábharach agus bhí sin right, okay, happy days. So bin darlam hían agus a rééis de spiral parsanta seo, but an manco go bó a rin sin féin nuair a ligsid don na héintachtóirí glacu leis an idirhis rin sin dáthair allmhór don na Naíscoil agus na Gaelscoil mar mátá málaí Forbartha stíanais níl éire fábharachan agus tá si just the dúiltú glán play leis an rud. And you know bé éman abalta modulis tá málaí Forbartha stíochaí faoi láthair don Naíscoil le Naíscoil reachtú le anú. So má an tú Naíscoil reachtal ag na status an rud agus cai tú creature éirithe haint má. So tá málaí sin stíochaí le takeíocht Coirlín na Gaelscolaíochta faoi láthair sin gur seán tríthú hiíocht leis an rud a chur fríd. Agus tá sé ag díoltúgus. Níl teálan ar méid éireachtaí go féid le. Níl sugam feabhas a géman, but céalaonn sin... Just mhuiil agus. Yeah, agus cailann tú muíonn an phobail fásta, ima tá siad ag fannacht baraíocht leat. You know, like agus heigme sin, you know, mar bhaimid an cuigar déag an tham seo sin Jerry leis an Chaoil seo a ní bheith Gaelscoil an mar bhí agam go meon bhí na tuismóirí ar okay, but bhí siad croca go leir an am céanna mar tá tú ag brathairthú do fáiste a chuir seach an scoil a tá sealadach nach bhfuil aiseanna cearta acu nach bhfuil muinseoir cinntíhe acu Tá sí dúilt a chance nach bhfuil príomhaide acu agus tá siad a gár síos an bóthir míle síos an bóthir tá scoil an bhfuil anrad acu. You know, tá electric whiteboards agus seo agus siúd agus anrad acu agus tá siad san ag deanú cinniú páiste chuirte in sa cep seo like bí me seomric faoi. So tá anrad in the éadan. You know, tá tú ag brathair ar thuismóirí gulsa chance Kidwaid agus iad a bheith thótóca sin faoi na buntáistí go bhfuil siad sásta neoir déanú duna míhaintáistí. You know, chur gas in san scoil na Barla. Beidir go bhfuil airgad acu le
trénalaithe spórte eileisteach nó gohfuil siad abal to service eile cheannachtasteach, but níl an buzzid sin agad, má scoil bhag chu agus bíon an buzzid scoil ag brathir líon na báistí has a scoil, so muna bhfuil agad ach couple of páiste. Like bhí siad rint bliana sulrú an targad acu le príomhaide cheapú. Bhí siad beidir ceir bliana nó mar sin gan fríomhaide. So tá sé an sin miltena Jackar tána ceigearí ag teach tart ag deanú inní cur an saomh agus siad an rá, well, níl an bhaine seach dínta mai sa scoil seo, and you're going, but how can it be? Because níl príomhaide an, because níl an targad an na príomhaide, so tá sé ionta dúflanach agus an sin tá tú géirí muí na dúismóirí a chothú, má an tú droch ceigeacht, So brahan sé sé Well, ní féidir leis an ceigearí ach tá lista acu agus caiid siad measnú anaidir ar an lista. Tá tú ag bra ar an coiste a bheith cruúthaíthach le go bhfuil siad abalta na deisina sin ar thur fáil don na pláistí ar bhag an airgid. Sin an rud nó le dhiaidh, tá tú ag brathir daoine hachtasteach agus rud dhéanana go dúnach, but tá sé miltena Jackar. Agus tá an córas deartha. Níl an choras deartha le taú le scoil mar seo, tá sé deartha le agus tá sé deartha agus sain deartha don na scoil na Béarla. So cé go bhfuil sé ráite sa reachtaíocht go bhfuil dúilgus orthu to encourage and facilitate Irish medium education. Ní raithí siad amachchas an casan leis an rud. It's like, okay, we have a duty to encourage it, we have a duty to facilitate it if the demand's there. But mar a glas a cruú go bhfuil an téilehhan is bug gur féidir an bhíanana. Mar d tú chicken and eggs. It is chicken and egg. Sin feictar sin fiú Sé Chontae freisin ach ach ar léas na Sé Chontae tá dúilgus éigen stáisiún, so níl tú bra tá siad abal do scoil amháinú agus muoinú a bheith an seachas mar a bhí Virginia, bhí siomra bhain an, bhí meisic múna sa scoil couple of urgar an múnseir tin, a níl chasas múnseirachta agam, tá Gaeilge agam bhí meisic múna, agus bhí, so tá tú ag brathir daoine a bheith integríomhach, an pobl a bheith integríomhach ar bhag an airgid, agus ag brathir na daoine cearta a bheith ar an coiste fásta. Agus feicim sin leis an Naíscoil agus tá an gcuid seáil an uirtir Naíscoil amán, but an Naíscoil uair seo ar an coiste tá iarmhainseoirí an, tá príomhaide an, tá auditor, inne chóir a bhí an, tá sainlas le acu, mar tá ag plé leis an chathair, aici bhfuil níos mó daoine an, níos mó féidirachtaí, but ag geantar bag tuaiche, gurúil ceart ag cé is mód in a fear nó na daoine an scantar mrátí chus bhaid na mrá. Níl an aird sin de taithí acu, so cé siad an sainla sin eile ó aici héile. Tá bhís Jackar ar an coiste, maithíam gur sínta trom ar an swailgin. Agus Brisí síos nervhíseach couple ar interesting times. Agus cé go fádas a thug an próséis ilige an dheartha. Gus bhí sé hiúseáil hí seáil mar d Well, a luithe agus a thosaí, a luithe sa fuair an Naíscoil aitheantas, so that was Gaeilge a hocht, thosaí muid go bhar an scoil. Agus fuair siad aitheantas an Gaeilge a dé, marm, Gaeilge mar sin. Ach, so das go muid mí bhean an óir, an dóin ann siad oslíonn tú agus an sin caiid siadsan an rinne hachtamá agus contas cleigna dhéanamh le cin si ggóil na páistí agat. So rinn siad sin hartar mí dhearú fór mes buam a chumne go leiscan agus sílam go raibh muoinú an áit hartar mí na saona mí na nollag hartar an tréimhse sin agus díag sin as an muinseoir. Fuirtí agad bunny her líon na báistí. So, but don ciad cinse, tá mé cinse don ciad sé bhí gromid a ggéchas an, a beidir don ciad bhliain, bhí am Louise an.
Tá sé Jackar to McLaren sort. Yes, bra. Seans go muid blian gan mhaoinú de rang a hían and then an dar bblion go pasí an rang a dá sol romaine stat an sílim gur sin mar bhí. Agus luú tú an cinál deanachas an sin an a bhratú go raibh sé dachar daoine deanacha aimsiú nu an rah mé eall ar na cúntí a luú tú daoine ar imimecha agus an phobail an rah phobail ag ísliú gáí líon an daon ámh agus. Ní ró sé delé daoine Chontae a bhí tiltnach agus sásta cidiú ach ní ró an sainolalas acu. So sin an rud na bhí sainolalas ar lei acu a bhí do mai le leidí an wow an cholas a bhí ag a maidir le nuair fuirsid sean wahan agus scibal am hanig an lórí seo agus landal an sean wahan seo agus tá bhecha an bohan bhí puils na bálaí agus bhí Joran son agus bhí agus hosí me sé cíine bhí si gra le bhí me má sin sin gáil éman ní heaglan páisí a churann sa wahan sin le just ní féidir sin íanú agus bhí me just agus an rud idir chest fan go bheith tosa Caoimhe Ní Chathail bí sé ceart agus ceartlair le tíhí de seachtain bhí earlier an bhí foiinigí ar sé bhí napil ní rúisiid le fecail bhí pintir na bálaí bhí different siad an obair dáreide an cólachtógalas agasan ach a rééis selas obairúnach a bhí an sin so bhí an sainolalas sin acu nach mé bhagam sa chugas but ó híh teagháil na próisis agus gol fríd na próisis cadé an tú na sreid cadé chaiche sa bhéan éit le sinna dhéanú. It's like foaming tú on the job. So to encourage that here, just because Jerry said, have you got planning? And you go, did I need planning? Nobody told me I needed planning. And then you're like, oh right, shit, I have to go and get planning. So it's not go well cording the Gaelscolaíochta to have to start go right seo checkliste, Sean rud a tala janu, Sean sort scala a VOD, agus taco image live. Ní mar sin brin sé, tá so go hédriolach sin mar a bheith agsúil leis an rud bheith féimú ach ní mar sin atá. Agus ní a caiú nuas ar cóirla atá me, kind of am, but, dearhin gohfuil fiche rud le deanú acusan, but bheith leis an rud a dhéanú geart, bheith ar Oifigeach na cóirla wad ní smó den reagracht sin a bhacu. So céin ráil a bhí acu má seas in mún na scúil rá chu mé bheith chuúm chu seo. Tá bhí rinseáid crunníthe agin. Bhí siad aonanta mai ó híh bhí bailthe seacha go leis an rinneidis. Bhí siad san abalta crunníthe a reachtal leis an éire, bhí siad abalta céidú leis málaí Forbartha agus an tíobh sinnde. Agus a gab de bhí coppla diniu pléil an padarú cinna gain agus céadí an Adam McSheffrey fásta. Agus coppla hanig siad amach liom ag gáilthart na tithe, mar bhí meisiráach tá meisi lom híon. Céidhaid an amthóg méid tuismóirdam a bhí fáireach mar bhaithí mé gur chéidí sin mar bhí ban áitiil liom ceirí agus rin siise céidhóibre. But nuair nach rú siir fáil nó do mé páisí ag í seaachnar again choir hanig patter nó deafamach, but wahí mé gur rú sort template acu a rú clí leis seachas an rud a hain nearú don phobail híon. Bhí meisiúrá that's okay, that'll work in East Belfast or in West Belfast, but ní a brúí sé an seo. Template cathroach so is nó. Yeah, better template naisiach fedamara go bhfuil an dearcú seo go de Gaeilge hiscar rud a bhaineann leis an daoine atá Chomanta den nationalist a bhil teangaí, go bhfuil teagmhil ag daoine ar sin, but beidir nach rónar sin teagmhilach ar go déan dóil le tionarthaí amartir phobail nach bhfuil taithí acu ar an teanga agus nach. So bhain sé leis an ceist a bhí me de Pléann níos luúthe bhí meon luú dhéanamh ar. Yeah, go raibh sort template an acu na cléigean cad is Gaelscoil agus cédéan sort phobail a bhíon ag freastal ar Gaelscoil. Seachas golisteach ag an cheantar an céinar aine basa.
Siún nach bhfuil. Tá sin fós a gáil go bhí. Tá ceann sin fós a dúlach. Go bhór sé bás. Is sé caint barja? No, just an tealrú sin an cealar a beir ach tá sin mé bachú gáí ceart agad. tealrú sin. Go leis ce? No, tá sí ceart. Yeah. Níl ach méid éirithe gur féidir le cóirla a dhéanamh, agus aithníam sin. Cai siad san agus níl teagháil agam rialaí ar go dé dhéanann siad go hinbhealach. Hinbhealach, se. But mar rinne ag art go fuair chúiseach chun taobh muí féin ará leis an rud a dhéanamh ag geart, féhar daine gola se ag an counter ag bheal Pléann sort gríomh a bhhainú bunaithe sein deartha don counter sin agus an sin córdniú a dhéanamh ar sin. But mar ro Oifigeach Forbartha mar chéachtar, cé dhéanamh sin. Sin an rud. So seo an rud beidir. Tá rud dé an rud áitiúil agus an rud so is náisiúnta nu ag leibh an stát a bailach. No fiú fars na Gaeilge caithí teagháil a bheith ag an nearas ar céan sort takeíocht a tadaí ar na grúpaí so mátá SPG an agus tá siad san ag sílstan ó tan tefigeach SPG seo pléile just éach déarachtal. But ní mar sin ébrion sé nó tan daine seo ag is tógáil phobail atá gceist an seo agus is plánal Chinese agus is obair Forbartha phobail atá gceist. No tá sé caintear Oifigeach Forbartha Gaeilge. But ní heaglaach China a bheith agad gan phobail. So is Oifigeach Forbartha phobail in éireamh atá gceist na daoine seo agus ní dóilm ghfuil an teagháil sin an ag level an mhaoinithe, ní dóilm go dtigean fars na Gaeilge go dé go fiú céad na dúchlein na teag na daoine seo ar an talaí. Spéisiúil tá ceapan siad beir a gá. Jerem mar Oifigeach dead sin áris, but anyway. Tá tú rásáis go bléann siad le cóclan cín na Gaeilge beir a mar na bunródaí cócail cára agus ranganí beir a seachas tógáil phobail, so tá siad tá gné cinál nó tuiscin such eacnaíochta agus tuiscin phobail beir ar an asnamh an sin bhfuil. Agus tá defraíochtaí thuí hasan agus ní héagháil me gurí bheith críalteach faoin rud ach tá an teanga ó dheas fréamhaithe cydhaid ag geantrathe nach onan agus na counter ho hui, so cydhaid in a Gaelscoil nó hui tá tú caint ar na counterthe is buicte tá tú caint ar an ait a bhfuil aspin éastíochta ratí RG astíochta an níl idehis ag na tuismóirí. Cydé mar is féidir an sin a bheith smuintú ar level idis don na pláistí, mar cydhaid acu tá si rá ach nó bhfuil a siúneor mé agus béideanna in a siúneor agus sin mar tá. Níl siad ag smuintear ban táistí idehis mar défa siúd níl an ard sin táhacht leis an idehis dóibh mar ní sin mar cid de sales acu, ní roiis perswai acu leis an idehis formalta beidir, so tá sin an agus tá sin cheater dú so jas gohfuil seachas a mála clia beidir. Tá so go leití clún dalgan agus counter mar sin a teagteacht chun cin, but cydhaid in na Gaelscoil tá siad a geantrathe mánachmatha nó tá tuismóirí garcar mar 6 rud is rud trendial siad an de fáis go thuirí Gaelscoil inis. Ní dóilm gohfuil an curthaigh a céine a gceist. Na sílam gohfuil fars a gathraí písabag leis an scéim uair atá acu tá Jam goni jarma ta me goni torch an SPG nu but scam Forbert Leanry Gaeilge sin taimitar sílim. So te sin kaint sin isir Leanry agus gréasain agus takeíocht plánal teanga agus go méo plán teanga ag counter agus sinna le. So tá siad a bogus trá cheart, ba cai siad teagháil go gaithí an infrastructure bheith an le takeú le sin. So agus caihí eilhaint si bheith ag na daine atá obair an talaí. But I should have got for a tourist de whatever it is, fia mila in eine bliana, fia cuig bidger a gantrathe ella. Cydwaid an anta should have fostu dini
Ar bheag Caoimhe ar bhag an Caoimhe nó taithí díreach teachtain amachchas an Naíscoil. Mar a bhí mé híon a ra níl som go dé tá go dhéanú le a héal ó sin post ag Johnny mis sin. An defer bhí an stoilm na marall an róla bhéag machláán in Forbartha pobl gurú teag fel beidir agam ar na rólí sin, gurú mún le Chaoil agam se has sort tréanal nó element ceart agam ar nod. So tá sé samil so but is tan choras in de iad níl go leor muoinithe level na luamhléanta ach go háirithe ní dáilm ghfuil go leor táhachta le chur na luamhléanta na rátaí écinn siad leis na country Naíscoile tá tú caintear 5 míle na bliana na ruigean. Agus tá tú súil leis an daine seo a bheith na saoolaí ar meassanú riscí ar Forbartha an dáthangathis ar éidehis na báisí agus éad olbú don Scolaíocht ach tá tú géic an rátas ísle láfa. So tá Coimhreacht mar se nó áardú agus coimhreacht ní Tá deacreachtaí an fásta teacht ar riine tá cailithe ag level na luamhléanta teacht ar chunteirí agus ar stúrthirí Naíscoile. So tá cailíochtaí an agus tá daoine an, but tá sé inta Jackar duine eile Gaeilge waith agus an chailíocht cuam leanaí acu fásta. So céidhhaid an am tá daoine ag brathir idir daoine leis an chailíocht agus níl Gaeilge chumáid sin acu, nó caithí siad níos mó airgid éic le múnseir cailithe eil ach an sin Johnny'n múnseir cailithe blian agus dúis sé post a scoil. So dúsa sílam sa go gaithime de éithint gur sainolaithe iad na daoine seo, ag tuimisigh pléile rá faoi láthair a tá abalta siúlteach sa siomra seo agus rá there needs to be finger guards on that door, there needs to be this, tá sios na Johnny risk assessment in a gleagna when I'm going what because is sainolaí iad agus níl an mass sin léirithe ach arthú ní dóilm agus an sin mu tú súla Gaeilge waith galanta bhín blasta bheith acu fásta. So mar tá rá bhfuil imid gurí páiste chuirteach a sih nach bhfuil Gaeilge mar nach bhfuil Gaeilge an trismóirí tá sa gurí ach tá muid sásta peine éaglafa. Tú hána se agus déag le fill ar cheist an phobail bhí sin spéisiúil luí tú. Sorry, tá sort rantan an No, sin níos fearr. Mar ní mis gurí bheith dú a stúra mus ní sin bhile go an éana. Ach luí tú go raibh mBeann sois gnáhaí agus rúdaí mar sin ceann na ceisní is máhastócha an bhaine leis an Gaelscoil chunas a thógáil las muid a gataí na scoile an raibh stratéis nó an raibh nó bhí tú sé réifh go Forbartha péis go léis ó bhí sé sois las muid a gataí na scoile hana is tócha nóir buíocht a Gaelscoil an a brathnú sé péis go buí bhaid sa deiscat ar luid nó na feithe sé chun ag sin daint ar iirecht a thógáil las muid agus tepan ar ónanta bhfuil ein túirmí as faoi. Tá an táhacht leis an obaráige agus a réist is rudnach ag an daoine agus ní ag an daoine an saolas a bhaineann le obaráige a chuir sílan siad san obaráige equals churpáisí siomra le clíí amirt snigar peil sin obaráige ní sin obaráige. Na daoine a bhfuil me sé agus buúdeit leir le hetí form na nóg mana bhfuil tú glóir áfa hana féin faoin takeíocht a churann siad san ar fáil taobh muoi den choras Gaeilge mar aithníonn siad san go gaithí siad lóirtear Forbartha skillan na pásanta muoín drugaí lóirtear ar féin muoín lóirt ar bheabharthanse na rudí seo le ach dhéanana trí Gaeilge agus sin an obaráige churann siad deisinaí eilena ar fáil den na daoine óga seo níl géir go an Naíscoil, go dé tá géir níl sogum, well heaglanne cadnas HTV a dhéanú leat ar bhile sin dhéanú nó heaglann eile se chur go agus a bheith mar chuintúir Naíscoile ar bhile sin sam agus sapáisí, so tá suirt níos mó a gceist na
service gogaman, bol an focail sin agah faoi as, gogaman, babysitting. So, na service gogaman, like, but sin mar arcin kid wardini agus sílan sin raig Caoimhe Johnny bug hís an sráid ponta 9 na seachtaine agus ní gadú sa bheith burtha faoi, you know, but tá géir gáil an éisteocht cheart a dhéanú ins na serviceí óige mar caihí na daine óga sin a bheith abalta a gid skillan a mar deirtú a úsáid tí muid an siomaranga mar Caéan dóig go mééis sin abalta luirt ar chuirsaí an tail mar a bhfuil an de sin tá cadífa. Tá sé cos lomsa reit, dóna me sé Gaeilge scoil. An éis agus me sé tógáil manínsa, Tá me sé gaithinn sin na marnaí I mo hid Gaeilge. Mar tá me sé abalta luirt ar seo lása agus abalta luirt ar fallasaithe agus ar struchtúr agus ar go masú risca agus rulíon cinneil sin. Ach nuair chéad hanig nuair hos me sé luirt le séhín agus mé gur ar ála hí Miguel Smuicher sampla Crohanny, you know, Mr. Okay, Carnog, Trenton, Hectagon, Rhombus, you know, the Rhombus of a Merla, Mr. Garker called. Take the fucking Gaeilge guitar shin, you know. Agus, Rhombish. So it's sort, but Taroli didn't kindle shin, you know, like Nero Gaeilge gogum or Sheiklan or Colander. You know, so to me in sa chakra, like, okay, cur seachsa agus an sin Caoimhe agus an focail a cheadú. So tá réimsí áirithe teanga gceist agus mana dogan tú deist an a daoine agus seo Gaeilge sacu úsáid tí muid a chlós na scoile, béis siad suirt siocaí agus ráite leis béis siad teornta le lortir agus bhí Ciarán mBéal bhain a ceantar seo mar na mala bhí mit seanna písa ar an Gaeilge ar radio fáilte. Agus bhí sé sin ar bhí me seabal de lortir cas tíreolaíochta in San Afric cas agus aspa isce ach ní ra mé abalta mé hí na churniún ó híomh na maithe hainte mar níor tugaí an de sin dífa. So gear gáil serviceí óige agus an éisiíocht cheart ach teagháil ag an stáit nach onan obair óige Gaeilge agus obair óige Bearla. Mar Cill an Bhearla leis an obair óige trí Gaeilge caihí tá dimension agus réimse an eile a gaiidú orbit agus sin skill na teangas agus skill na luirtha de sin na úsáidte a cruú ní hanan sin agus Cill an Bhearla. So agus minteanga tá gceist so tá sé an éagsal ar fad ach fear mar an ar arcamar na Hebrí óige sin agus an obair íanaan form na nógus an drama sin fríd an drama dearag, fríd an factasaíach, fríd lortir ach na Gaeilge agus na rudí sin. Tá na daoine óga sin bhhad níos muoine le lortamach, tá sin bhhad nuair lorn siad agus kithaach email ag nar bhí aga marthaí agus fecha méad ar an nuacht, so sin lort mar míon wow, tá na daoine seo cho, you know, sá lortha agus just articulate agus, you know, is léir gohfuil siad, you know, gohfuil siad aonta gohfuil inslector dói acu agus seo, agus tá sin reality like wow, tá siad aonta airmúil. So ar bhealach tá bontáistí le sin, you know, gohfuil siad abalta na scileanna sin orbit í factasaíocht agus sílan go méidir go bhfuil siad níos ólaí ar chuirsaí fallitiíochta nó bhfuil ólas níos fearr acu ar an chóras agus caéan dói leis an chóras a úsáid le do leas margheallar an obair dhéanann le hentí form na nóg. Agus an dheartha freisin go dagan sé as an siomh a bhfuil si mar tuigeann si go meonlachaí de stá go freisin. Agus ghfuil an chóras in na néidir, so go gaithí siad san a bheith cliste fan dói a déan siad a bheith mar an chóras. nó an ceart agad. But le piliúr an ceist bhí agad máidir le taú le scoil na tíomh mí agus deisina úsáide orta na pláistí. Sin an fá go bhfuil ga le leidí Gaeilge atá díiriste ar deisna úsáide do na scoil na Bhearla. Leidí cuman na bhíon le ba bhrálam sa fecail go raibh cuman na bhíon níos feiclaí chuí. You know, tá siad barlam iad ecail a bheith níos scríbhí. Tá Conradh Gaeilge inné obair ítach dhéanú ach tá buir an faoi sin go raithí siad ráada agus go mééis siad suirt spréite ráhannaí was maiileat. Mar tíam an iscúil siad ag buint le gréanaí eile nach bhainneann láfa, so cé is gur aibh go deacht agus, you know, factasaíocht sin an gréag is mó
sort an clochas mór baiding. Tá sin é sé garcar chusaí óige agus an sin tá duine seo ag plé le Pléann teanga agus an sin agus tá mé burtha faoi sin nó sílam go méidir go níor a hí siad rá óir agus go mé ní bheith siad mar hainol hirí an rud amháin, bheith siad sort Scapi, sois. rá scapi, so sin burhhain a tabbat sin just me se a réist ar rant. But yes, ga le in eisiacht I deisina úsáid a tíbhmid an siomranga, absolutely. Agus níos mó ná just táid go hon na pectorlinne, táid go hiag an farc, cai siad a bheith deanta ar level strateisiach. An dóis far le pléile sin, is dóid am héan, na cailíochtaí a orbert, agus bhí caintir seo le Gaelscoil agus le Gaelcuirsaí an tainnim turns ram a churn cailíochtaí chur mlána go seo ar fáil. Go méo sort céim an a gursaí obaróige trí Gaeilge. Agus bhí sort pilot deanta. Agus go bhuihead na daoine seo eilehint faoi na gréine, so sin sort bailachamacha sinam ma aimid daoine óga atá chomanta agus má chur ma déine eilehint searthú an sin tá siad san sin a chur bhain agus an eilehint sin a chur so sílim gur sin an rud is mó go tal Forbartha sin is. Agus dúic le cú mé thar ceisina gáin sin dúic le fiile cinná beit a ceisina reiligiún agus an pátrún nó an chuoin nach an próséis faoi cinál ní an pátrún nach go reiligiún na scoile nó scóil nabh san creidmhilge ach an chuoin an plé faoi sin. An plé bhí an well bhí an choras Catholiceach in ar Néadan. Dearthain de mar é gurú CCMS sin an drama bhainistí na Scoil na Catholiceach. Dearthain de mar é gurú siad san fábharach agus go méo Scoil Catholiceach an. You know, mar Catholicí is mó a bhí ar an coiste ach an sin bhí teagmhail go lua nach rosem de leid ag an English Catholiceach in Cill bhí Maciana níú si géirí bhí si go ra no to trí Scoil le Gréidim agus tá sib sé géirí ar an Scoil uairhhainna, not a chance. So sin sílim go rófestar hián fadú de srú, heag le sin is srú le héman, but cinniúin sin gur bharhád bheith neusplach agus just an plé bhí an ag an am nach méo reiligiún ar bí sort buinte leis an rud ach go méo sé chur ar fáil de mar go deir mianta na dismóir. So an Scoil seo agus tá an gomid le pilliúr sin amach sin is Scoil imasci a bheith son. So leis an imascu tugann tú daoine le chéile de aon turas agus bíon gré sach leidir reiligiún. So ní rú sin a gceist a Gaelscoil man, it was just gachmid le ahanine agus be méidir freastal ar riachtanis an phobail. Agus chuna san nóibríonn sé sin a daibh nóir tain na páistí chun Caoimhe nó Caoimhe nó Caoimhe. So taigeann an sagart isteach agus chuann siad na sacramentí ar fáil in Gaeilge agus bíonn siad go fríd ag a brú fríd an leor. Páisiir bhí nachhfuil anú tugtar obair eile dífa agus is bíonn siad ag obair ar sin. So sílim ghfuil an cebhas hartar 8 fiche is a Scoil sin. Tá sé spéisiúil ach so sin mar dhéanann siad é sort seachtrach, but tá reiligiún mar chud den curriculum ó thuaidh. Tá sin in sa curriculum caithí reiligiún a bheith deanta. Ní hailí atá na hana sin snillann seo, but tá ó thuaidh. So ar léad bíon arthú onc ar rint reiligiún agus bíon arthú staidiú an ar sin mar chud den curriculum. Spéisiúil. Agus stócha luú tú na pólatóirí an sin. An Gaelscolaíochta luú tú an Éileán an sin, an Gaelscolaíochta den líntí éagsúla eile mar amplas na feithe Sé Chontae luú tú rastal tú an Gaeltocht. Cén tuiscint a bhí agaí ní hamháin tú hain ach an raibh tuiscint an Gaelscolaíochta nó an Gaeltocht I measc an phobail agus tú am buonú na scoile nó?
an sinam an teagháil a bhí ag muir na háte ar an Gaeltacht is toilm na mar aici déan tú an ar sprí, like féin cúpla seachtain chuann tú na páisí an Gaeltachta. Ní dóilm gur teagháil acu ar an Gaeilge mar hangi bheo. Ceannas nach ró líon an phobail chomhthart sin, so ní róna service sin acu mar tá níorthar bhfuil fairste mar ampla, like just Gaeilge hartart, so sin mar tá. Ach, so sin an teagháil bhí acu, ní dóilm, like insa cheantar sin, de mé sa cainte rudí Victoria mé Feirste, híl siad san gur like bhí sin ar flean an eile, like níorhain sin le háir, bhí mis rapad an mé Feirste television bhí sin go aib ar Frankies, you know, bhí sin a cainte ar mar Frankies. Géir é sin. Sin an lás anim de rár mar heigem bhí Franken machine, so nuair bhí tú chur postas amach, bhí ar an fostas a go Feirste agus an sin a bheith frankt an Feirste. Stampa, no. Sort stampa, agus an sin go spreitir maithe in sin in sa seannam, so gur chosí sin toirt Frankies ar watcher bhil Feirste Marialler sin, the Frankies, I don't know. Samá tá sé brathnú ar muointe be Feirste cahar atá. Bhaid go méad a sí an bháha mar sin Níl túm no. Trust Chaoil and no chance. Níl siad fiú smuintiúr your contra atá fí a bóid síos an glóir is tá siad einta agus dearing bhil chuid de Éireann mar sin nó mar Ellen tá Virginia einta agus deartar an seo mó Feirste, you know, to West Belfast people, the world stops at the end of, you know, the end of the Falls Road, you know, gus sin an sort jarcad hoggy, so ar bhealach tá bhaile daoine servicey ina gantartha chéan sin an rud. Níl siad a géirí smuintiú ar galamach ag aici heal nó go dé tá aici heal a dhéanú. Na tá buntáisí an sa bheith just bhí me jabal na páisí hort ar bus hiag an chuldrana nó, you know, hiag aici heal go bhecad siad gur teangaí bheoí agus siad an goró tú abalta teanna chuir níos mó mar tear na páisí beidir. Na tuismóirí, but in Gaeilge agus in aici na tuismóirí, it's like no seo má riocht, seo má híal, seo an Dúin in sa cantar seo agus muna bhfuil sé ar siúlann seo ní handa, you know. Agus ar a chás hain nó raibh céim buint nó tuiscint a bhí ar glúiseachtaí náisiúnta eile nó glúiseachtaí sóisialta beidir go náisiúnta nó na Sé Chontae bhí luú tú misneach luú tú an 8 an sin nó. Yeah. Is stoilm ceannas go raibh sé buinte leis an drám dearg agus drám dearg agus bhí one image form an Dúin agus ar form an Dúin bhí grúpaí éagsúlas isteach ar sin agus bhí me sé go burcha dháil le cóirlaí aici le fásta, so yeah, ma hiid ebre híon dearchan go raibh níos urgently. Na sin ráite cé scóil me sé go burnis de agriocht Ellen. Da dosa hí híon do me ceistú faoi T1 agus T2 agus faoi nó de like bhí me sig fólam an láfiarí faoi TPNs, you know, agus like they'll really take well go mar sin, you know, so tá cé go bhfuil álas agam ar agus smuintíam ar éire mar trádáil chun gan deirt le sin mar tá, but eitníam go bhfuil Jeffreyachtaí sa dálínse agus eitníam fiúin in gur hiige, like maithí man amana gur gealt meise nuair tá cruníthe an in san agriocht agus tá muidir bra glórach, so nuair tá cruníthe agus na ruligan nach díontíam leis bí mar but no fan second ní ontíam na sin mar agus maithíam go bhfuil chuidhhaid do bhair na Sé Chontae Fhichead sort ní chomperdacht le sin mar ní sin an churthaige tacu tá siad sort níos chorasaí beidir ná mar tá Virginia, but tá Virginia níos clachtaí le bheith trid. So táid an amana rumpag tagan tú trasna mar sort an taon gealt atá ag tuairtach go gcónaí agus a gearn, but yeah, so teagháil cinse teagháil Dúin ceistela. Ar an náisiúnta an bhratan beag Alban. Dearing go raibh níos mó ólaigh seogam faúda go déabh ar siúils bhratan bhag agus an Alban in sa bheith just go raibh muid ag géirí
arcar na heisiimlairí bhíar siúil chomáile sin bhí muid géirí go bhéim ar rialtas na Breataine, so bhí muid géirí ar ábalta seoir siúil sa bhreatain you know, mar is commas teachlof san go téad thar siúil in Éireann. yeah, in Éireann in our dír híon ach dír trasna lína nach vector, you know, to bhí siad san sort ra jeban ní anmuid sin le chugas na strateistanga, níl strateistanga is asan nó dúiscart na haireann mar so tas agad ar policy tanga bacordéra so tas agad in Alban tá hían +2 so tá de hanga hían agus an sin fómíon tú ga hanga ar one school whatever agus in sa rapan fog 2+1 níl sin an assassin agus níl ní hondá an seo tá policy ui asan maidir le tanga hí ach ní an seo so few hí scéim under bhaineann the primary modern languages agus bhí Gaeilge agus Spanish agus Frankish agus anrad a hagus ag level a Gaelscolaíochta bhí daoine teachtasteach bhí aici bhí moiniúan fan na hinne rinneúr hiúla sin so tá na teangaithe go generalta in rachas ins na Sé Chontae mBéal ar policy ar policy histáit so nuair rinn nuair hen tú siar go marm gur bhíle agus is 7 a bhíon rinn Tony Blair an ceniu sin bhí na teangaithe riachtanach ag level GCSE nó TGMO an sin rinneúr hiúla sin ní gadad teanga staidir anúir teanga inis is sasan nó a dúiscart na haireann so Tá níos liú daltaí a denistad ar sin an agus tan tón ag teite mamachas it's seo an sa mór chóspeir le bag banner an Gaeilge but an rud a Harlíon's fós in a páisí hens ar one school ach a hens ar school bharla in sin Janan siad san GCSE Irish so tá GCSE Irish agus Gaeilge so to papar scrúdaithe an díirithe ar thuisiúd bhfuil Gaeilge acu agus papar scrúdaithe díirithe ar thuisiúd nachfuil Gaeilge acu ach a dhéanann staidirthaí ach Janan na páisí Gaelscoile an darad mar tá siad san ar eile sin tuismóirí seo buntáiste, Uí de fáiste, Irish agus Gaeilge so it's an extra GCSE, this is great but an rud a chéalaíonn sin gohfuil na marcháin daoine surge so tá sin níos seacrad an grád alta a réalta an cinál belcóh sin tá sé go ddíireach so tá nuair a bhaineann tú amach na páisí a bhfuil staidir deanta acu ar Gaeilge de cinnealaigh in san Gael chóras tá rud a gin ar nós fiche faoin géad baice den na páisí is sían an fapar scrúdaithe GCSE Irish in sa mór chóras an bharla so tá géirchéim an sin masked by the figures of the Gaeilge but tá géirchéim so tá kind of shocked géad dalta a dhéanann GCSE Irish I mór chóras an bharla Trína sé chun a maithas na mílte agus maithas do siúd it's like kids an anhain a hagan samach lífa so is mission kids an anhain but is fear geek mission is rá an teanga so tá muidig cothú na geek seo like but ní muidig fáidir san gráine le Gaeilge Lort in sú mór chóras so bío sé chuitar Gaelscoil nó is Gaeilge acu agus sin é agus na daoine eile tá siad seis caiise Tá but tá sin dí module agus bíon daoine ar abature is cum faoi sin ní imríonn sin tunar an Gael course but imríonn mar is na daoine sin bhfuil thosaigh géirí taptaisteach le puispáisí sacu chur ar nó tatú géirí féiclóir le Gaeilge tatú géirí I've le Gaeilge tatú géirí na service seálaigh ní gadífa bheith mar an héal ní gadífa síl sacu chaithú trí Gaeilge ach tatú géirí go mé na service agus Dúine tá sin dí thorine tá na service sin dí so tá sé ní heaglaad arcar mar íon gréhhain sílam go gainn tú arcar sort an mór fector ar fad go gainn tú taú leis an dá chóras a deis Gaeilge agus an sin mór chóras an bharla chumáid but tuairt faoi deara could rud a dhéantar sasan sin an rud a mé simig na héantachtóireán is cum leis na héantachtóirí go dé tuagtarlaí ó yes is cum lá sin is sasan go dé dhéanann siad is cum lá go dé tuagtarlaí sin inis saos policy ein tang bullshit go ddéireach chunig tú beid a gur bhrú siad cinál árán
an brat ní an bratnach ag an sasnach na bratnaí agus na halbaní an náisiúnta Son so stiff sin boi sin dul dreisne stá. So sin treile tá anú tá siad a géirí Chontae immert ar na MPs in Westminster I géirí ahraí engineer sin because mar dearm could be really ant is cuma leis na Victorian seo go dé Harlíonn in sa Radfog nó in Alban Tá siad an conquer sasan so cai tú Chontae immert ar watcher hasanna ar dús you know le policy change bhirteach an seo. Yeah, so. Agus tarna ceistéir nach mar leir mé mór fa Gaelscoil na man go leiscoil. Leir mé ar fi ar an eile se sin. Buinú amach ó níos a bhí ar intanagaí ar dús mar se in Gaelscoil na man. Tá Gaelscoil na man ag deanna go maithne céim ar taménta brodaí leis an obair atá ar siúil acu in aion na aion agus bhí cid mhór tripletí, but léironn sin fásta a luthas a hanig muoinú stáit. Buinú cid mhór you know, so bhí sé inta dúglanach na céad blianta sin agus like really bhí sé cín me sé isce me cin níls covéidir ag teach na bhla ó náit se go like Níl Seo Chontae and why clach me se leis cínta pásanta fásta mar bhí me sé rálam hían agus bhí mar rála híman but we've promised these parents you know tá ceannach tá seathagaí nó na tuismóir we have told these parents we cannot fail these parents Seán le bhí gal réim a chaigen cos bhí eitna farsanta agat ar na daoine ar na pláistí ar na Chaoil you know is rudí tá pásanta bhíon so ar bhealach bhí sé inta strasfuir ag an but a luthe is a hanig an muoinú an túlach Bhí sé buinte? Ok, bhí deacreachtaí eile you know, bhí dúchlein eile maidir le Pléann scola agus caidein a dheosú agus príomhaide bhirte se agus but ar bhealach it was like ok, but tá saoilí an le sinna anúnis tá na múnseirí an tá ok, tá takeíocht an rinneide seán anis tá sin an so ar bhealach a luthe is a tá muoinú an bíos nach socrín sin a hana aib Tá sé ina chuidú mhór mar in sin is féidir leat gan a bheith burtha faúide sort daoine éic agus heag leat díireann sin ar an phláanal agus ar heag leat rudí soltmara pléisiirthe you know a rá right tá drama na dhéanann yoga nílig heag le níl a bhirte seach heag leat eispras níos fearr ar fáil den na páistí mar níl tú burtha faúide cas a dagan tuarastal an múteire you know it's rá right sin sacríthe so ok inis deanimid féil a dramaíochta nó deanimid phobail nó deanimid seo nó deanimid siúd agus na rudí sin a romaid a caiintearthaí a thugann deis úsáid dífa agus a dhéanann an curriculum níos saibhre agus a thugann idir cheart do fáiste Thugad le sinna dhéanamh a luthas a bhí an scoil bunaí thugad, but go dtí go raibh sin deanta. Bhí sé dó deanta bheith smaointú ar na rudí sinna dhéanamh ar aon bhealach cuasach. Beidir cóir lean seo san siúd bhí féile agad nó bhí but ar óthaomh bhí tú chóburthah sin faúide séireachas agus tógáil agus an sin saomh bhí tromlaí eile an faúide saomh, but le méid éman tá an glóirí sé an go dúirfa sin. Maar an piece of talún a form chicken tuismór a bhí int bhaill. There's níl me se gúsáid na park sin. No a ré leat. Sure cadméis se an couple of bliana ag grand. Bhí me an seach mlíana nó agus bhí sé gurí teathógáil agus bhí sé rála glads cai se bogaid mu gurí teathógáil an seo. So an sin próses eile gurí chapter Steve a bhí fórsnach sin te play leis an rinn tá siad san sásta LPS value horcher, shahas market value. Is fin a farmer around na sure higlum so what níos móna sin ail. You know, so it's dúchlein eile te géiste sin, but be an able to horcher sin. Where is sin LPS? Land and Property Services. Just cyn o dent o masyn nhw ar eich Cill siachus Sean Maid, Sean sort talún a ton sin fórsnach de Forbartha XYZ. So Sean Chontae agus Jern rinneide his right. Well, we'll cover that. But Jern Farmer, but no, this property developer wants to buy it for
20 grand more because he wants to build houses on it. Spatial. Yeah, so tatú sin crack eile. So I'm liú tú go thug sé taithí úlmhór dit agus an prá sé sin go bhain tú tarbh mór as a stácha. Yeah, no strus. No, salt, but yeah, tarbh, yeah. Ach, well, beidh go ceist é seo tá níos déir ar na tiismóirí nó mátain cinál túir mátain ar bhuaí tú hain nó ar bhacha tú é measc na daoine bhí ceú leat gur chuachtaí an prá sé sibh an nearna chuachtaú orí an raibh daoine bhí cinál cúthaileach ar dús agus sin ar nóir a buíú an scóil ar bhuaí tú gur raibh níos má muoine acu níos mó únireachta ag an phobail ar an scoil, definitely. Mar go rúna tuismóirí an ón tús agus chuir gas seo sampla ítach bhí me sé deanú an bhí mé le cíar agus an drám sin ar radioú fáilte beo ag deanú play ar an Gaeilge agus tháinig text fríidir má phone páirsanta ar an Kevin lad céadaí a thuaidh se an rang híon ar bhí tá son. Well, tá sí dearc in GCSE anu, tá sí gabhlaí an déaganis. It's like, you know, wow, you know, agus tá tú sort ará tíon, you know, chuann sin an caidrú sin a tá tóca agad leis na daoine seo mar thuaidh sé fríd an ard seo constaí agus, you know, tá siad fós a deangáil ar Facebook, you know, tá me sin é sig toseacht ar an bóthir céanna le maníon híon agus teige man is. Fiú go bhfuil Gaeilge agam, okay, so tá Gaeilge ag maníon, Bearla ag mar chéile. So Luann Caoimhe Bearla leithí, Luann sa Gaeilge leithí, go bra. Tá sí golah ar Gaelscoil. Tá muid go mór a géirí go méh an scoil seo an dé beidir nach mé ach tá réanna eile agam. But ní ró réag na tuismóirí sin. It was seo nó scoil Bearla, you know. So agus fiú inis mar thuismóir tá mé sé gaithint cé go bhfuil an teag bhfuil agam ar chuirsaí Gaeilge agus seo agus siúgus an rud an bal sé me seánim but níor bhaile mí really go an scoil sin agus tá an bhfuil an scoil seo níos fearr agus níos Forbartha agus fuair siad an cégur 8 agus tá nó tá ar bhealach baríochtúlaí seo go manis seo but aithní amanis an muín a chur na tuismóirí sin annaí mar like ní just like cín domanín go leite bé you know so cé mar an caidrú sin a roirí na tógáil leis na tuismóirí le go gcuid siad muoí noning heag siad go ró mo déine gur an rud is fearr na pláistí agus go ró nasc farsanta a gin leis na pláistí seo you know go ró aithna a gin ar an duine eile gnne acu de réir aim de réir na méta bhí acu ok tá a gin nach maiile Jamal or stay agus gur maiile céirí you know an dat gurm no you know san no agad ar na Chaoil seo agus ar bhealach an bhfuil muid níos cuachtaí is margheallar sin dearhíné like forewarned is forearmed agus sinna le agus in éis go de Naíscoil na Seolta tá álas agam bunaithe an taithí agus neispar sa bhí agin le Gaelscoil na mBeann ach tá na dúchlein an le Naíscoil ceannas gur cantar an le Naíscoil an so is ar bhealach is mar bhí mérálaat it's dur ar an cantar agus dur ar céimar tá chusaí but na tuismóirí sin anis dearhin cidhhaid acu chuí banahhain fríd agus fuair si diplóm agus an sin céim sa Gaeilge tá sin éis gobar mar bhain seoir Gaeilge tháinig sin amachchas an scoil tá bart tuismóirí eile a táis ilte agus gobar mar féilí linmh leis an Naíscoil so thug sé an éisteacht don phobail fásta tá ban eile bhí me glóirte an ban scéimhe tá siomar céisaí tá brólacht ag híon hustéironn sanionad far eile tá gemige agus le sé cean na siomar hustéir céis so dearhin go bhfuil níos mó únireachta ag an phobail ar na serviceí atá acu agus scoil siad níos Pléann focail self-contained no do you know what I mean? Take him. Níl siad brathir gine eile rudí a anú dífa mar go dgan siad an treidir bhí acu leis na serviceí seo eil agus tá siad abalta tá siad níos neamhspla agus tá siad abalta rá bhfuil fan second tegann siad na dúilgeis bíos go bhfuil an reachtaíocht aonanta lug
tegann siad na dúilge seán, agus an sin bhí siad san gríomhach leis an drám dearg fásta, chuí siad san ar cudhaid in na siúla dílam, deagramid bosna agus amrad, so ar bhealach bhí teagfuil ní smó acu ar córas ar an aspareachtaíochta agus ar sinna, like, so yeah, dearg go bhfuil. Yeah, so bhí pró sé sin dheartha gur sppraig sé rudaí in í. Sppraig agus cumasú pobl agus tá tú garcar, tá mis garcar na daine agus seo an is táis ar bhanscoil, agus tá mis cinstin ar hagann sin amach ón bhanscoil, Johnny siad san rudaí aontathe in sa ceantar sin, na beidir go méid daine acu na féiclúir agus gonearní siad Caoimhe choiríoch gathangach an airde. So beidir nach bheici me Virginia na hiarhhar tíis ach go gceann Luann eile. Go bheici mid na daine seo Johnny ina eistú in sa ceantar sin, So go bhreagann sé sin an ceist déirnach a bhí an Naíscoil nach céim fá an nóbar ilig é sin an prá sé sin nó chur leis an phobail nó. Céim fá, well, mar go greidim gur cóir goró na deis na céime ag ahan fáiste, cuma cén actual siad, cuma cén chúlra teag na tuismóirí, cén posta teag na tuismóirí céad na cúnsaí eacnamaíochta tacu, ba cóir goró na deis na céine idir hasúla ag na páistí seo agus atá ag páistir bíala, agus sin an fágó mis se páisianta de go bhfuil na scolann seo ag ceantrathe den lucht ibre, is leis an ceantar sin mé híon, eithníam an taon bhealach amach agus dúirtma ahar mór seo gcónaí. Bhí sé sin interned agus chuí sé fríd an crack sin le, agus bhí sé sin ra an taon bailach amach a seo na idithas na leorthaí, daoine a chur chun na choiste, daoine a gáil de céimiid argaid muir híana eileisteach na postan seo a dhéanam na cinsí seo le gidéag linne treidirnéad an choras atá deartha le bheith an arnéadan. So ar bhealach tá sé de cheart ag gach páiste bíú sé ag Gaelscoil nó in arthur bhfuil Feirste, bantá sí an dathing his bheith acu. So céim fá nach méo sin acu. Sin an fá bhfuil sé táachta. Cóananas, cóananas agus beidir gur cóananas cumasú fásta, agus is mailm pet project available fásta. Well, Paris It's just sin mar dáma is mailm big cheery really a chur Greek, but no, tíimsa ó ma phobail hían. Mis sem a chuí hart corneal bú seoi. Tíim na rudí a Jescar ma has an scoil sin. Le glibon go phobail farsin nó scoil Gaeilge fá farsin mar bhí ag an am. Ní bheith acabé sin, ní bheith an cultúr ná agin, ní bheith radio fáilte agin, ní bheith Forbartha farste agin, ní bheith form na nó agin, ní bheith glór na múna agin, an na fiisiige common cultúr of a grachtain an droiad cahat se stop him. Hosí sin a link le seachtar achtar pláiste a golasteach ar scoil. It's mad, like, nuair smaointear tar. Agus tarrála tíon na daoine eicimmuid na céaran me galbhéins agus the fergal me gunrachtaíos agus an is tíimmuid glúan eile ag teachtán cin agus táidir a réit heaglinne sáú siar agus le gin sin na daoine óga seilbh ghlaciúr an rud agus Johnny siad san rudaí nach deach go linne fiú smaointeartha. Bé siad san ará bhfuil céim fá nach bhfuil gymnastics of in Gaeilge, really not free halat. So sin an fágil sé táchtach, mar gohfuil sé le lás an phobail ina omlinne. Tá pobl soginne níos sebhra is. Tá pláistí soginne, tá teagmhail níos fearr acu ar an Dúin, ar thu chéan mar ghaoine, tá féinnealacht acu, tá acu céas iad, tá acu go dtéan start, tá ceangail acu, tegann siad phobail eile fásta nó inis in sa Dúin an bhfuilmuid, tá phobail luaire ag teachtasteach, tá siad ag fáil níos mó de eispris ar chultar eile ar hainigí eile, tá siad bhád níos teagmhailí glacu le phobail eile níl sin in a bhaigart ag na páistí seo tá siad san ará, yeah, it's okay, scíal mise, fáilte rót, whereas mar bhfuil sin an agus má tá tú beo i gcóras íon teangach atá sort díirithe ar íon phobail amháin. Ní féidir leat fás, ní féidir le Forbartha ní féidir leat tú híana Orbert mar gine ní dóm.
Simú an bhá. Tá sé simú le stácha ceannas na líomhann tí a chuirtar le na Gaelscolaíochta na Sé Chontae Fhichead ónta ná go seolann tuismitheoirí a báis ann chun nach medis I deagháil le na cultúr éagsúil agus breig é sé an tása go tá oscnaíonn sé an na dáirsí dus na daoine sé an credim Well, tá déine einta brodair go bhfuil agus an Gaelscoil na man go clan as an Lithuanian go clan as an Fólan an nervhí meid gáil den perspectus a chur amach I más na scolaní fuairmuid Astrahan go Polanis so nervhí meid scapaí hart an na Dorse daisiú meid hiag teangaí min teangaí a hiagmuid mar tu go dúir monachan in sa ceantar sin so bhí a sogin go Butcher ar her Norpa ag lánaí sa ceantar go siad a gobar sa monarchain agus leanrad agus bhí general céim fan nach meon tríú teanga acu agus an cathú teanga agus sinlig agus sin mar ála sé agus tá Virginia brodail go bhfuil na pobl lura ag chur le pobl sogin go bhfuil siad in sa scoil go bhfuil siad na grinch sein ólas sacus an siad san ábalta teanga sacu ar le pastí sogin is Prá sé scáthróch Absolutely, yeah. Níl ach ruí dearfatha le fáil ó chefií agus daoine teachtaiste de hir, mar feirste skillan an lofa, feirste sainolalas agus chúlra agus scéal agus cultúr agus chuann sin rat mar phobail ag ní bhaineann sin díot. So sílam go mé níos pobl sogin níos moinní Doar na scola sin, dearchan go bhfuil muoine níos fearr an phobal ggóil siad níos company an tú híon ggóil féinneach níos móán agus ggóil siad níos sibhre mar eall ggóil an scola.